В Алданском районе ежегодно регистрируется свыше 100 случаев нападений кровососущих на людей. По статистике, из 100 пойманных насекомых 10 уже инфицированные. В Нерюнгринском районе уже зафиксированы случаи укусов клещей. Пострадало от укусов клещей 7 человек. Подвергнуться нападению клещей можно не только в лесной зоне, но и в черте города, рядом с жилыми домами, в парках, скверах. Сунтаарга айылҕаҕа тахсар кутталланна. Клещ элбээбит эндемичнэй улуус аатын ылбыппыт. Бу үөн утары быһыы биэрэллэрин истэн балыыһаҕа халыҥ уочарат. Бэл диэтэр мантан сылтаан хара саарыл ньургуһуммутун сорох Сунтаар дьоно көрбөтө. Сунтаар района эндемичный районунан диэн билиннэ. Ол аата былырыын клещевой энцефалиттаах зараженный клещ оҕону ытыран, онно ол оҕо ыалдьан балыһа киирбитэ. Быйылгыттан эндемичнэй, ол аата ыарыылаах клещ булуллубут улууһун ахсаана элбиир. Бу Сунтаар уонна Хаҥалас сэрэхтээх сирдэр испииһэктэригэр киирдилэр. Клещ диэн бу үөн ахсаана элбиир уонна тарҕаныыта эмиэ кэҥиир эбит. Онон сыыппаралаах чахчылар бу туһунан эмиэ кэпсииллэр. Билигин таблицаны көрдөрөбүт. Онуоха былырыын клещка туттарыы муҥутуур үрдүк көрдөрүүтэ Саха сиригэр бэлиэтэннэ. Исторический максимум буолла ол ата 566 киһи ытыттарбыт. Хаһан даҕаны бачча элбэх киһи эмсэҕэлээбэтэҕэ. Клещ тарҕаныыта кэҥиир, ол курдук иккис саҥа улууска ыарыылаах клещ булулунна. 1975 сыллаахха уонна бу үйэ саҕаланыытыгар биир уонна икки эрэ ытыттарыы түбэлтэтэ бэлиэтэнэр эбит буоллаҕына, билигин 566-ҕа тиийдэ диэн суруйаллар. Балаһыанньа уустугурар, маныаха сөптөөх дьаһаллар ылыллан иһэллэр дуо, тохтотор кыах баар дуо диэн хас биирдии киһиэхэ ыйытыы үөскүүр буолуохтаах. Онон бу туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит. Клещ тоҕо элбээтэ диэн бүгүҥҥү тиэмэни ааттыыбыт уонна быһа эфиргэ үлэбитин саҕалыыбыт. Биһиги студияҕа нүмербит уларыйбат, төрдүнүккэ тутаҕыс тоҕуһун сэттэ. Сайын буолла, үөн-көйүүр ыста, бу кэмҥэ дьэ хаҥа клещ диэн үөн кэнники кэмнэргэ хайда эрэ барыбытын куттуур курдук, онон барыбытын долгутар ыйытыыга ыйытыылаах, этиилээх буоллаххытына ханааларгытын хайан да үллэстэн эрийэриҥ диэн ыҥырабыт. Итиэннэ бассааппыт нүөмэрэ уларыйбат 8914 279 сүрбэкки 62 бу нүөмэргэ эмиэ ыйытыыларгытын ыыта олоруоххутун сөп. Биһиги бүгүн бу көрөргү курдук Дьокуускай куорат килбиэр киинигэр турар сынньалаҥ уонна Дьокуускай куорат пааркатыттан тахсабыт. Ол иһин бу пааркаҕа тахсыыбыт эмиэ төрүөттээх, ону бу биэриибит тухарыттан кэпсэтэн иһиэхпит. Анаан-минээн кэлэн олорорбут, онон бүгүн биһиги биэриибит ыалдьыттара сүбэни маны тиэрдээри кэлэн олороллор. Анал идэлээх дьон Валентина Ивановна Григорьева, Роспотребнадзор Саха сиринээҕи салалтатын эпидемиологическай кэтээн көрүү салаатын салайааччытын солбуйааччы диэн. Үтүө кэһэнэ. Үтүө кэһэнэ. Баһаалыста бу манна көрдөрүөххэ эрэ. Вот. Яна Иннокентьевна Макарова, Саха Республикатын гигиена уонна эпидемиология киинин эпидемиолог бырааһа. Здравствуйте. Аха. Уонна Афанасий Дмитриевич Потапов, Дьокуускай куорат паркаларын уонна уопсастыбаннай сирдэрин дирекциятын директорын солбуйааччы. Үтүө Дьэ. Ити билигин көрөөччүлэрбитигэр биһи статистика көрдөрдүбүт. Бу статистика балаһыанньаны көрдөххө ити төһө чахчыный диэн ыйытыы үөскүрдүү онуттан эбэтэр ити уустук булуон сөптө сыыппаралар тугу этэллэрий диэн. Чэ, Валентина Ивановна ыйыттаҕылыкка. Атын республикаҕа хас сыл ахсын клешка туттарбыт киһи ахсаана элбээн иһэр. Хас биирдии балыыһаҕа көрдөрө кэлбит киһи клешка туттаран кэллим диэтэҕинэ Оннук түбэлтэ бигэргэннэҕинэ булгуччу экстренное извещение диэн биһиэхэ киирэр. Ол иһин ити көрдөрүллүбүт сыыппаралар бары чахчылар, бары точно документально подтвержденныйдар диэн этэбин. Холобура, кэнники 15 сылга уже түөрт аҥар тыһыынча кэриҥэ киһи ытыттарбыта биллэр. Ол иһигэр уже бу быйылгы сылга апрель, май ыйдарга 139 киһи. Ити элбэх сыыппара дуу, эбэтэр арыы маннык билигин даҕаны холобура эрдэ ыһылла аймалҕан таһаарар эрдэ дуу? 139 диэн ыйытар буоллаххытына, былырыын эмиэ примерно итиччэ этэ, 127 случай этэ. Клещ диэн овсянан тугуй? Кини хантан кэлэр эбэтэр ким эрэ аҕалбыт үөнүт? Клещ овсянан аан дойдуга биэһинтэн тахса тыһыынча көрүҥэ баар диэн суруйаллар. Мантан аҥардас иксодовай клещтэрин ахсаана хэттүүстэн тахса буолар. Олортон хеттуонтан тахса көрүҥэ Россияҕа баар. Онно литератураҕа сурулларынан саха сиригэр биэһинтэн биэһинтэн тахса клещ көрүҥэ баар диэн суруйаллар. Ити уруккаттан баар. Холобура, Краснотелковай диэн клещ алта көрүҥэ, Гамазовай клещтэр төрдөн түөрт көрүҥнэрэ уонна иксодовай клещ икки көрүҥэ баар диэн литератураҕа суруллар саха сиригэр. Ити көрүҥнэри уратылары тугуй билэ ыарыылаах, ыарыыта суох иһиннэн да? Клещтэр уопсайа үс сүүстэн тахса араас инфекционнай паразитарнай ыарыылары тарҕатыахтарын сөп. Онтон холобура баһаамай кутталлаахтара клещевой энцефалит, маны таежный иксодовай клещ тарҕатар. Атаха эригэр 339 иһигэр ыарыылаах ыарыыта суох диэн баһардыгыт дуо? Ыарыылаах клещтэр хас сыл аайы бааллар. Холобура, сыл аайы 500-тэн тахса клещ бэрэбиэркэлэнэр. Онно син биир сыл аайы араас-араас буолар. Хороҕор сүүрбэ, сороҕор икки, сороҕор биир случай именно клещевой энцефалитка положительный клещтэр баар буолаллар эбэһээт. Яна Кентьевна эчэппитин дьохоло барыта ыарыылаах буолбатах диэн дьэ уонна клещка ыттарбыт бастаан кэлэн баран эһиэхэ туттарар. Ону кэпсээри. Бэҕэт клещи ылыахтааххыт с поверхности кожи нежелательно. Лучше медицинское учреждение барыахтааххыт, чтобы сняли. Онно эти клещи доставляют в лабораторию Центр гигиены и эпидемиологии, находящая Аюнского, дом 9. Также есть у нас тоже самодоставка, если бэҕэт уһулбут буоллаххытына баночкаҕа смоченной ваткой уран бараҥыт, эмиэ самодоставканан в нашу лабораторию аҕалыаххытын сөп. Онно ол били эмтээх, эй ыарылах тыырыта хохту диэн. Аха, билэллэр, методуотунан. Ити тоҕо элбиэри саха иһиригэр Нчаванна? Онно холобура төрүөт, тоҕо эмит төрүөт бар динне элбииригэр. Оттон Суруйалларынан биллэн турар бу кэнники кэмҥэ потепление эмиэ оруолу оонньуур. Клещ наһаа усунун нууччалыы эттэххэ теплону сөбүлүүр, теплоҕа реагируйдуур. Уонна биир клещ холобура сымыыттан улахан клещ буолуор дылы үс сыл быһа сайдар. Араас этабы барар. Яйцо, личинка, нимфа, имага уонна уже взрослая особь диэн ити улахан биһигини ытырар клещтэр буолаллар. Бу барыта аны бу барарыгар үстэ бэһээт хааны оботторо оборон аһыыр. Холобура личинкэ нимфа буоларыгар эбэһээт аһыан наада. Ол онно ити мелко млекопитающайдар диэннэр бааллар дии. Холобура ити куобах, араас барсуктар уонна саамай тарҕаммыт ити араас кутуйахтар Итилэр бары прокормителлэр буолаллар. Онтон аны личинкэ нимфа имага буоларыгар эмиэ үһүс иккис туох прокормитель баар наада буолар. Олор холобура улахан кыыллар эмиэ буолуохтарын сөп. Холобура таба, тайах, араас көтөрдөр эмиэ буолаллар. Онтон эмиэ улахан клещ буоларыгар эмиэ өссө оннук же хааны иһиэн наада. То есть үс араас оннук прокормителлэр ааһан, холобура хааны оборон, улахан клешка кубулуйар. Көрөр оччону кумар холобура хааны бурдоҕуна тута өлөр дииллэр дии. Ол ата бу клеш онтон төттөрүтүн хайдан барар эбит. Клеш хааны оботторо оборон баран, холобура самката отпадайдыр. Ол холобура улахан кыылга олорор дибет да уонна хаанын иһэр биэстэн 11 суккадлы оннук олорон оботторуон сөп хаанын. Кыыл хаанын уонна холобура түһэн хаалар. Ол түһэн баран самката үс тыһыынча аҕа тиийэ сымыыты откладывайдыыр. Уонна холобура условията сөпсөһөр буоллаҕына бу үс тыһыынча сымыыт барыта улахан осип буола, клещ буола сайдыан сөп. Ол уһун наһаа түргэнник элбэхтик тарҕаныан сөп. Оннуттан ити кэнники кэмнэргэ наһаа элбэх баһаардар иин буолаллар дибит да. Ол уһун кыыллар эмиэ онтон куоталлар, ити кутуйахтар эмиэ онтон куоталлар, олор бары бэйэлэрин үрдүлэригэр эмиэ илдьэ сылдьыахтарын сөп. Онно аҕаланнар оттон тарҕатан кээһэллэр буоллаа дии. Оччо кыыллар маннык көһөннөр популяцияланнар Кыыллар көһөр туохтара эмиэ миграциялара уруула оонньуур бу клещ ахсаана элбииригэр. Ити ареалы холору кэҥиирэ олата туох кыыл көһүүтүттэн кыылга олорсон оннук тарҕаналлар төһө. Уонна ити промышленное освоение территории эмиэ бэйэтэ оруолу оонньуур. Оннук гыннахан эмиэ били көтөрүҥ сүүрэриҥ эмиэ куотар иин буоллаа дибит да уонна эмиэ атын сиргэ баран холобура оннук тарҕатыан сөп. Мин бырасыгын баһар көтүппүтүн буола эппиккин. Ити хаха хиригер олата олохтоох үөн диэн ити хаһатта. Мен олохтоох үөн оннук бар. Аҕылыйын булбатах дьэ. Холобура били кымайы ити олох ханнык эрэ кэмҥэ түһэн ылар дии чатырдьах ыйыгар игин диэн курдук кумаар булаан холобура бу мебес ыйыгар күүһүрэн баран арыы били намтыыр дии күлүмэн ханнык эрэ кэмҥэ түһэр ол аты клещ эмиэ оннук курдук кэмнээх туу ытырар игин кэмэ диэн барды Клещ овсынан таһырдьатааҥы температура плюс биэстэн үһэ буолла даҕаны уже активнаһа активный буолар короче. Үйэлээх үөн буолсу. Аха. Ол иһин апрельтан ити хаар уже ууллан барда даҕаны апрель активный буолар. Уонна самый бу билигин бу май, июнь ыйга активный. Онтон июль, август саҥатыгар игин арый намтыыр. Уонна күһүн иккис төгүл бу сентябрька, октябрька эмиэ эбии улаатар активныһа. Олох хойут күһүн тымныы буолуор дылы клещ бар. Яна Кентин, ол ата холобура кини били эмтээх ээ ыарыылаах ыарыыта суох диэн ол ата кини хааны испититтэн эбэтэр инник төһө улааппытыттан иин тутулуктаах да. Хайдах түгэҥҥэ кини ыарыылаах буоларый? То Онтон тутулуга суох, сөп. Ити холобура Вид көрүҥэ ити вирустар, бактериялар барыта бу тас эйгэҕэ бааллар буоллаа дибит да. Ону ити кутуйахтар иҥин ол вируһу дьаһайдаллар. Кини хаанын оборор буоллаа дибит да. Ол иһин ол хааны кытта килешка ити бактериялар, вирустар, араас паразиттар киирэллэр. Уонна холобура киһини ытырдаҕына били слюнатын киһи этигэр тарҕатар. Ытырдаҕына. Кини ытырдаҕына. Ол слюнатын кытта ол киниэхэ баар уже ол хааҥҥа баар вирустар, паразиттар, микробтар холобура киһиэхэ киирэннэр ыарыыны тарҕатыахтарын сөп. Билигин холобур ханнык улуустарга кутталлаах буолла диэтибитий? Ити икки улуус эбилиннэ дии. Это билигин ити алта оройуоммут эндемичтэн диэн ааттаах. Маны таһынан син биир итирэ алта оройуоҥҥа буолбакка, атын оройуоннарга эмиэ положительный клещтэр көстөөччүлэр. Ол билигин клещ ытырар сиригэр барытыгар сэрэхтээх. Эн биирдэ эмэ көрбүтүҥ да клещ Афанасий Дмитриевич? Илэ харахтаан отон көрөлүк. Көрөлүк. Паркаҕа барда. Парка тоһугу дьин бэйэм олох сылдьарбынан видео да көрөлүк. Ити парка баарын холон биһиэссе көстүөхпүт сөп. Ол ата буллааны холобура ити улуустарга билигин эбиллэр диэн били регистрацияламмыт буолан эбилиннэҕэ дии бат Регистрацияламмыт буолан эбиллэр дьон уже били клещ ытырар түбэлтэтэ баар диэн оннук ытыттарбыт буоллулар дааны медучрежденияларга обращайся гыналлар. Ол статистика, конечно, элбиир. Сөп, билигин биһи кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн кэпсиибитин өссө дириҥэтэн хорутан биэриэхпит, онон эһиги ыйытыылаах, этиилээх буоллаххытына эмиэ толлубакка эрийэриҥ төрдүн 2 38 97, аҕыс 914 279 сүрбэкки 62 биһигинниин бииргэ буолуҥ. Бу түһүмэххэ клещ туох буортулааҕын итиэннэ кинини утары туох үлэ барарын бу туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиги аһаҕас эфирбитин салгыыбыт. Түрдүнүккэ тутаҕыс тоҕуһун сэттэ студияҕа нүөмэргэ эрийэн кэлэргитин эмиэ санатабын. Дьэ, Клеш Саха сири төһө элбэҕин билэри туһааннаах институттарга оттон биһи тахса сырыттыбыт. Ол гынан баран анаан-минээн үөрэппэттэр эбит диэн хайдах эрэ санааҕа кэллибит. Онон урут уонна билигин төһө элбэх клеш баарын хомойуох иһин баһарбатыбыт. Итинник үөрэтии баар дуо уонна наада дуо диэн ыйытыы үөскээн тахсар. Холобура, эһиги үлэлиир дьон быһыытынан итиннэ туох аналааххытый? Холобура, клеш үөрэтэр наада дуо ити үөнэ? Клеш ахсаанын иһин, конечно, төһө элбэҕин үөрэтэр наада диэниибин. Олуһун итиннэ итеттүөр эми үлэ барыан наада статистикаҕа. Биһи булааны холобура бу министерство э туох здоровье харыстабыл министерствотыгар тахсыбыппыт сөп. Уонна быраастар отту үлэлии сылдьар дьон быһыытынан кэлэннэр эмиэ кэпсэтиэхтээхтэр этэ буллаа дьону хомойуох иһин кэлбэтилэр. Олох хомойуох иһин быраас булбатылар, онон эһиттэн ыйытарбат диэбит. Бу уопсайынан киһиэхэ төһө кутталлааҕый диэн. Кини ол ытырдаҕына киһи онтон хайдах олох били этэргэ дылы өлүөр диэри оннук ыарыылаах буолар дуу хайдах дуу Чарыйаны кентивнэйни ханаан этэрэ А то обычный клещ буоллаҕына просто на пораженном участке ыалдьар деген. А так энцефалитный клещ буоллаҕына то в основном лихорадка буолар, температура тахар, мышечная слабость, головная боль деген. А так опасное заболевание. Түбэһэппитим курдук клещ үсүстэн тахсар ас ыарыыны тарҕатар. Онтон саамай ыараханнар эти бу янын иккинчи курдук клещевой энцефалит. Вирус киирдэҕинэ киһи центральный нервный систематын сүһүрдэр. Уонна холобура вовремя эмтэммэтэҕинэ киһи өлүөн да сөп уонна инбэлиит да буолуон сөп. Ону холобура ытырды даҕаны барытын оннук киһи куһаҕан буолан барбат эмтэниэн сөп дии. Киһи эмтэниэн сөп. Только вовремя быраастарга көрдөрүөххэ наада. Самое главное ытырбыт ытырбыт клещкин удаляйдаан баран булгуччу лабораторияҕа көрдөрүөххэ наада. Уонна бу клещ инфицированный туһуохту диэн быһааттарыахха наада. Особенно клещ положительный клещевой энцефалитка диэтэхтэринэ киһи бэйэтин кэтэнэ сылдьыахтаах. Биир эмэ симптом холобура баар буоллаҕына булгуччу түргэнник медиктэргэ көрдөрө охсуохтаах. Ол курдук холобура температурата тахсар, наһаа күүскэ төбөтө ыалдьар, хайдах эрэ мышцата слабайдыыр, ыалдьар, иҥин өссө тем более холобура баралыыстаабыт иҥин курдук буоллаҕына булгуччу түргэнник быраастарга көрдөрө охсуохтаах. Оттон Уопсайынан статистикаҕа көрдөххө, киһи өлүүтэ бэлиэтэммитэ бар дуу, ахайырыгар? Клещевой энцефалит кэнники үс сылга киһи хомойуон иһин регистрацияланар биһиэхэ. Холобура, 2 сүүрбэкки сылга биир киһи, 2 сүүрбэ үс сылга икки киһи уонна былырыын алта киһи. Онтон 23 сылга биир оҕо өлбүтэ Өлүөхүмэҕэ алта саастаах оҕо. Ол чуолкай онтон диэн баһарыллар Чуолкай онтон диэн баһарыллан биһи туох баар материалын барытын Иркутскайга противочумный институкка ыытаммыт бэрэбиэркэлэппиппит. Онно бу оҕо тугугар мэйиитигэр дальневосточный типтаах клещевой вирус, энцефалиты тарҕатар вирус баара быһаарыллыбыта, бигэргэтиллибитэ. Уонна былырыын эмиэ Өлүөхүмэттэн Өлүөхүмэҕэ Өлүөхүмэ олохтооҕо сүүрбэ эдэр киһи эмиэ хомойуох иһин наһаа хойут обращайся гынан эмиэ тыына быстыбыта. Именно клещевой энцефалиттан. Еден эпоточоно олата үксүн хадиран эдэрдэр эбиттэн не Эдэрдэр оттон бile улаханнык хайдара наадыйбат иин дьоннор олуһун обязательно холобура күөх растительностааҕын сиргэ ойуурга паркаҕа ин сылдьан баран киһи бэйэтэ кэлэн баран булгуччу үчүгэйдик көрүнүөхтээх бэйэтин клещ ытырбыт да суохту диэн ойуурга сылдьан баран ону билигин оннук буолла дии холобура бу хаҥа ким диэтибитий били атын моднай тылбыт эндемичный диэн улуустарбыт ахсааннара элбээтилэр холобура бу хаҥалас ол аата киин улуус барта буоллаҕа дии ол аата дии Сунтаарга ити ол аата Бүлүү сүнньүн улуустарга үгүстэригэр буолуон сөп отоннуур да кутталлаах Оттон ити этиллибит случайдарым бары местный укустар буолбатах. Былырыын холобура Алдаҥҥа Тываттан биир киһи ытырыллан кэлэн баран ыалдьыбыта. Ону кытта в основном ити Иркутскайга сылдьыбыт дьон ырытыттара кэллэхтэринэ эмиэ ыалдьыахтарын сөп. Былырыын Нерюнгригэ оннук киһи ыалдьыбыта. Потому что биһиги не чугас ити Иркутская, Амурская, Хабаровская, Приморье, Новосибирская иин барыта туохтара территориялара клещевой энцефалитка эндемичнэйдэр уонна биһигиннээҕэр төһө эмэ элбэх клещтаахтар уонна клещка туттараллар. Аты регионнарынан көрдөххө холор эти хайдики бар быһалааҕый үксүн. Бу холобура Уһук Илин регион өттүгэр дуу, Урал диэки дуу? Барытыгар везде баар. Сибииргэ баар, Дальний Востокка барытыгар баар. Холобура урут, ну, баҕар Чукотка аһыа буолуо, бииннэр аҕыйаҕа буолуо. А так барытыгар баар. Интересный үччи. Отык ынахха сүөһүгэ, кыылга сүөлгэ хандай кутталлах да? Ити курдук ынахтар эмиэ прокормитель буолуохтарын сөп. Ол иһигэр куоскалар, ыттар, дьиэ кыылларын туһунан эттэххэ, уонна дикэй кыыллары тиэппитим дии, таба, тайах эмиэ буолуон сөп. Ону тэҥэ ити мелкий грызуннар, мышкалар. Кинилэри хааннарын оборор, биллэн турар эмиэ ыарыыны тарҕатар. Оннуттан холобура кинигэ литератураҕа сурулларынан анемияланыахтарын да сөп, араас аллергиялыахтарын да сөп. Это иһин биир тыыннаах туохтар буолла, кыыллар буолла. Туохта салгынынан бериллэр дуо ол вируһа? Салгынынан бериллибэт, обязательно клещ киһини ытырыан наада. Оччоҕуна эрэ бериллэр. Ытырбатах Ытырбатах буоллаҕына, холобура таҥаскыттан иин ылан бырахпыт буоллаххына, ыстыбат холобура. Ол клещкин ол гынан баран илиигинэн тарбаххынан дави гыныа охтааххын. Холобура илииҥ мелкая раналаах буоллаҕына, ол клещ ытырбыт холобура эн хааҥҥын оборон иин баран атын киһи хаанын иин оборон сылдьар буоллаҕына, тем более кыыл киэнинде, оннук хайаатаххына. эмиэ заразист буолуоххун сөп. Олуһун килиэһи да килиэһи олох хайа дави гыныахха наада бүтүннүү ылан баран ити Ян Иннокентьевна эппитин курдук емкость куган баран лаборатория диэххэ наада. Аха. Дьэрэ аны били Яна Кенчаны чобатык баһарын бере хара. Хайдах жаһаныахтаахпыт опсыянан, хайдах ылыахтаахпытый, ытырбыппыт, ытырбыттара ханды билэбит. Сен төһө улаханый бастан туран. Онта ылыахха. Кини төһө улаханый? Клещ размера да. Аһара улахана суох, кырачаан, но Холобура туох курдук буолуон сөбүй? Күлүмэннээҕэр кыра. Кыра, күлүмэннээҕэр. Сахсаҕатааҕар. Улахан клещ үс аҥаар уонна үс аҥаартан 5 миллиметр размердаах. Кыра, кыра, вообще кыра. Онтон хаана бордоҕуна, онто холобура тоҕуһун төгүл ол размерын улаатыннарар дииллэр. Уже киһи хараар үчүгүйдүк көстөр буолар. Так, оччо маннык быһарыахха. Ол аты быт курдук кини кырада. Кып-кыччык. Кып-кыччык. Ону кини ханта билэбин мин бу клещ тырайдьарын. Ол иһин эһиги бэҕэтин көрүнэ сылдьыахтаахыт, постоянно. Бэҕэт туу или табаарыскытын, кэргэҥҥин, ну, осмотр, чтобы делали всех кожных покровов, igen вот особенно волосы, igen были отдаленные участки тела, чтобы осматривали. Ото баттах быһыгар киирэ аллаах аттан билэбит. Ото отону көрүөхтээххит аха аккуратно били доҕотторгутун көрдөһөн кэргэҥҥитин Онно маннык ичэх биле багар микроскобунан болуча маннык хыстан баран кини биле маннык кендитери көстө хеджир болар ди. Оны кини төһөр онны хеджери түһэн хаалыр ду бэйэтэ бэтер олох киһи ырылла кэлэр. Хасты күнү бөһө сөп, үстэн биэс күҥҥэ дылы оннук обороммаһы диэн сөп. Оны хиджи кире албат. Оны хиджи кирен хаалбат. Клещ баллаһана түөрт пара атахтаах, үс пара атаҕынан, кэнники үс пара атаҕынан ити холобура сэбирдэххэ сыстар. Уонна инники бастакы парата элбэх баай присоскалаах уонна күрүчүөктэрдээх. Ол күрүчүөгүнэн киһи таҥаһыгар сыстар уонна үөһэ хаамар. Клещ хаһан даҕаны үөһэттэн таммалаабат, ыстаммат. Уонна 30 мүнүүтэ иһигэр уже киһи этигэр сылаас сири булар. Ордук ити подмышечнай, паховай областарга киһи баттаҕар, кулгааҕын кэннигэр, иһигэр ытырар. Көрүнүөх. Олуһун ити сэрэтэллэр этэллэр киһи ойуурга сылдьар буоллаҕына желательно каждый час аҥаара бэйэ-бэйэтин көрүнэн дьиэхтээх. Успейдаан таҥастан ылан холобура быраҕар курдук. Осены кутталлаах буолбут эбит диэк. Оччотугар оты ыларбытын Иннокентьевны быһааран биэрэр хайда ылыахтаахпын. Пинцетин ылабын дуу, маннык ыган таһаарабын дуу. Ото вообще бэҕэ тылы оһохтаахат. Нежелательно, чтобы бэҕэ тыларгытын курдук. Бэҕэтэр көрбүт буоллаххытына медицинская организацияҕа обращайся гыныаххытын наада. Уонна кинилэр бэйэлэрэ таһаараллар. А так, если ну, возможность суох буоллаҕына. Тыаҕа сылдьабын, ойуурга сылдьабын Вот если возможности нет ити. Мынык петелька оҥороҕут, уонна ити петелькатын били туловищетын аккуратно гынан баран аккуратно оны круговыми движениями таһаарахтааххат клещи бэйэтин. Потому что киниэхэ маннык хоботок курдук бар. Ол хоботок хааллаҕына ранкаҕытыгар загнанение буолар. Онно өлбүт клещи трудно вытаскивать, чем живого. Ол иһин аһара аккуратно таһаарыаххытын наада. Ол үчү хаалааллаххына кутталлаах наада. Хааллаҕына кутталлаах. Биһиэхэ туох баар дии хартыына бар дии хайдах таһаарары? Аны көрдөрө турабыт Аха, ити итинни холобура олата киһи сэрэнэн сэрэнэн ылыахтаах. Били быт курдук холор оны тышкынан диэн өлөрбөт. Отун пинцети миин хох булан хатан баппын өлүттэ. Ото били мас арыытынан эгиндиэнин хотор диэн баа буолааччы. Ол оннук куһаҕан. Ото бэйэҕэр холобура бу вот как раз дьэ мас арыыта диир буллаххытына биһи чэ били кырдьык мас арыытын отуннахпына кымаайта харыстанабын диэн курдук Инник киһи дьиэҕэ бар малтан эмтэниэн сөп да. Эбэтэр туох баарый чоҕуна эмке? Эмке диэн клещ холобура хаһан баара оннук ытырыан сөп буоллабыт. Онтон киһи хайдахтаан көмүскэммэт ытырартан именнэ. Но ыарыы холобура ыарыылаах клещ ытырбыт буоллаҕына ыалдьыбат туһугар киһи прививка ылыахтаах. Бу манна киһи көмүскэниэн сөп. Вот. Дьэрэчи прививка туһунан этиэххэ Вакцина. Вакцинацияттан урут биһиги били эндемичнэй территория буолбатаҕар эрдэхпитинэ группа риска диэн баар. Холобура ити ойуурга сылдьан үлэлиир дьоннор. Топографтар, геологтар, лесниктар, пожарнайдар олорго эрэ биэрэр этибит. Урут. Максимум чэ үс тыһыынча кэриҥэ вакцинаны атыылаһааччыбыт уонна ол дьоннору прививкалээччибит. Онтон холобура билигин эндемичный территориялар баар буолбуттарын кэннэ бу алта оройуоҥҥа дьиҥинэн быраабыла быһыытынан 95% нэһилиэнньэ бары прививкалыахтаахтар. Холобура, в среднем бу алта оройуоҥҥа 220 тыһыынча киһи олорор, ол аата онтон 209 тыһыынчата булгуччу, по идее, прививкалаах буолуохтаах. Прививка биирдэ эрэ оҥоһуллубат, холобура, бүгүн ылаҕын, ол кэнниттэн биир ыйтан сэттэ ый иһигэр өссө иккискин ылаҕын, онтон икки сылбыт прививкаҥ кэнниттэн биир сыл иһигэр өссө биир ылаҕын, ол кэнниттэн каждые три года өссө биирдии укол ылаҕын. То есть элбэх баайы вакцина наада. Онтон биллэн турар вакцина аны федеральнай бюджекка бу хаччыта көрүллэн хас субъект аайы тарҕаммат. Каждый субъект бэйэтэ бюджетигэр көрөн хаччыны көрөн атыылаһар. Былырыын биһиги уон тыһыынча холобура вакцинаны атыыласпыппыт. Уон тыһыынча вакцина. Минздрав. Ылдьыбаны ити туһун өссө салгыахпыт сөп. Вакцина туһунан наһан тирэһини, онон кэлэр түһүмэхпитигэр кэпсэтиэхпит. Эмиэ эриэн кэлээриҥ, ыйтыларгытын кэтэһэбит, WhatsApp-ы көрө олоробут. Биһигинниин бииргэ буолун кылгас олоробут. Клещтэн хайдах харыстанабыт уонна бу быһыы клещ утары ити биирдэр ыллын даҕаны бүппэт эбит диэн буолла, ол туһунан сэкэстиэхпит. Биһиэхэ билигин көрөөччү кыттыһар. Төрдөн икки тутаҕыс тоҕуһун сэттэ диэн нүөмэрбитигэр. Онон кинини истиэххэ. Дьэрэ, истэбит үтүө киэһэнэн. Алло. Алло. Алло, истэбит баһалыста ыйытыгын. Истэбит. Алло. Баргын баргын эфирге ыйытыгын бер баһалыста. Ага. Я маннык диэн ыйыппыт эбит. Ити көрөөччү иммунитет хаһан үөскүүрүй диэн. Иммунитет прививка ылбыт кэннэ икки нэдиэлэ иһигэр үөскүүр. Бастакы прививка кэннэ? Икки нэдиэлэ буолан баран. Ити иккитэ маҥнай ылар диэбэт да, ол кэнниттэн икки нэдиэлэ буолан баран үөскүүр. Ол ата холобура четтин баттан бастаан ыллым, онтон үс ый буолан баран биир ылабын. Ол кэнниттэн ото бастакы ыллыҥдааны биллэн турар антитела иһин биир үөскүүллэр икки нэдиэлэ иккис нэдиэлэ бүтэһигэр. Онтуҥ аҕыйах буоллаа диэбит, ол уһун өссө иккиһин ылаҕын. Онтон эмиэ икки нэдиэлэ ол аата ол антителаҥ уровня үрдүүр эмиэ. Билигин булаана биһиги олоҥхо ыһыаҕар барар сылдьыбытчы. Онно Чиндьүнгрига буоларга хайаан да вакциналаах барыктааххын диэн этэллэр эбит. Бу кыттааччыларга, үлэһиттэргэ. Ол аты билигин мин хойутаабыт палах палаталыахпын эмиэ сөп булан. Билигин ылыаххын сөп. Дигинэн плановая вакцинация диэн бар, уонна экстренная вакцинация диэн бар. Экстренный диэҥҥэ буоллааны ити икки бастакы прививканы икки неделя иһэр ылыахха сөп. Ээ, ылыахха сөп диэн. Онтон бу төлөбүрдээх да босхо Атын вакцина бар кэмигэр бесплатный. Мантан оттон частный прививочный кабинеттерга платно эмиэ баар буолааччы прививка вакцина. Оттон билигин ити эндемичнэй диэн ааттыыр улуустарбытыгар босхо дии Босхо. Ол онтон онно киһи барыта ылар кыахтаах, ол уон тыһыынча диэҥҥэ биир эрэ улуус хапсыан сөп эбит. Оттон биллэн турар итини барытын хабарга ынырык элбэх харчы наада. Ол иһин постепенно элбэтэбит. Министерство здравоохранения атыылаһар буоллаа дии, бэйэтин бюджетигэр көрөн, быйыл ол курдук былырыын уон тыһыынчаны ылбыт буоллахпытына, быйыл сүүрбэ тоҕус тыһыынча икки жүз доза вакцинаны ылыахтаахпыт, онтон уже сүүрбэ биэс тыһыынчата кэлэн турар. Өссө түөрт тыһыынча икки жүз доза кэлиэхтээх. Ол аты доза диэн били биир киһиэхэ үстэ түөттэ бэриллэр былаана ол бартааҕыллан турар. Биһи буллаана биир видеолаахпыт сөп. Ону бастаан эфиргэ көрдөрүөххэ эрэ. Кыылларга диэҥҥэ баһаалыста көрдөрүөххүҥ, онтон кэпсиэхпит эрэ. Төрүүһүтэр тухайдахтар. Туох быһа тэбээспитэ тыыннаах тытта. Төбөтүн эргиттэ. Тыына сытарбат. Туоҕа ыалдьыбытай? Иһэ бу нэппэҕэр да төрөөспүттэр. Оту көхсүөр түүтэ хайдара де. Туора тэппит көхсү. Бэһэ бу иттибит болла. Бэһэ бэһэ бу иттибит. Итен та галипете маҕана тиги. Бу клеш иттибит. Бу клеш таны этереби. Бу клеш дебет. Ити көхсү ол Уманнан ити туора бастат. Оо, бүтүн клеш көрү быһа о. Дьэ, ити билигин көрдөрдүбүт ити куобахха билэ эһиги көрбүт эми видеоҕа куобахха клещтаах диэн. Ити сенин кыылга диэнне хайдалар? Билим ди сымыттан личинка, нимфа, имага уонна улахан осып буолуор дылы үстэ араас кыылларга кыыллартан кыыллар хааннарын иһэр диэбитим ди. Ол оннук түбэлтэ холобура ити Ол ата булаачы куобах атаҕа ити хаддара буолбута эгин ити клещтен булун хепта. Онтон наһаа элбэх хаанын баҕар ынырык элбэх клещ этэ дии. Элбэх клещ. Ол элбэх хааны холборо оботтороннор уже күүһэ ох буоллаа дии. Очо киһиэхэ холобура эмиэ инник элбэх клещ олорун хөп буолаа дии. Киһи киһиэхэ наһаа итинник элбэх клещ олорбут. Ити именно куобахтар, бу тииҥнэр, уонна били эппит үөһэ ааттаабыт кыылларым именно кинилэри аһатааччылар буолаллар, прокормителлэр нууччалыы эттэххэ. Ача дьиикэй кыыллар диye. Дьиикэй кыыллар. Ол итиччэ элбэх буолар. Дьиэ кыыллара босхо мээнэ ыытан кэбистэххинэ эмиэ итинник элбэх олоруон сөп холобура любой сүөһүгэ даҕаны, ыкка даҕаны, куоскаҕа даҕаны. Онтон маннык эбиттиэх холобура ынахпыт алаастан мэччийэн кэллэ. Киэһэҥҥи ыам кэнниттэн бу аттыбар ыал ордоххоно бу иһигэр баар клещ миэхэ ыстанан Эһиэхэ ыстанан ыстаммат сыыллан холобура эһиэхэ түһүөн сөп. Сыыллан кэлиэн сөп. Клещ ыстаммат, сыыллар клещ. Оччоҕо маннык барытын кыылбын эмиэ көрүөхпүн наада. Барытын эмиэ көрүөххүн наада. Оннук аҕалаллар. Тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар дьоҥҥо өссө эбии үлэ буолан биэрдэ диye. Отун буолан тахсар. Булка айылҕаҕа сир астыы тахсарга ынахпытын ыырбытыгар барытын көрүөхпүтүн наада эбит. Көрөөччү бар диэн буолла. Ону эмиэ холбоон көрүөххэ эрэ. Маннык гыныахха. Көрөөччүлэрбит эһиги эрийдигит. Алло диэтим даҕаны саҥарбытынан киирэн баран. Ыйытыыгын билэмис. Мин истэбин. Миигин истибэккит быһылаах. Чэрэ, барда. Алло. Алло. Ыйытыыгын беремиз. Ити бар. Ити миигин истибэккит телефонунан эһиги сүбэдэтэбин эриэн кэллигит уонна ыйытыыгытын тута биэрэн иһэҕит бүтэр онон сөп. Так, аны буллаҕына Афанасий Дмитриевичке киириэххэ. Дьэ, Афанасий Дмитриевич биһи билин паркаҕа олоробут. Хадьара куттанан киирэн бардым. Манна баар баары буолаары диэн. Хуох диэбитиҥ дии. Дьэ, хайдах үлэ барды дии кэпсээр. Бастатан туран үтүө күн күндү Акамир олохтоохторо уонна бу парканы культура уонна сынньалаҥ паркатыгар ыалдьыттара, ытык-мааны ыалдьыттара. Ата бу билиҥҥи туругунан оттон ити баарын бэйэм эрэ көрүүбэр диэн сөп. Ити бэйэм харахпынан илэ көрө иликпин. Онто буоллаҕына иһин биир оттон туох эмит холобур итинник түгэн таххар түгэнигэр клещ ытырда дуу хайаата дуу диэн буолар буоллаҕына иһин биир администрация кэлэн суруйа эбиттэрэ буолуо. То пока билин случайдар суохтар. Ото бу биһиги ити дьон кутталга сылдьыбатын курдук оттон ити эмиэ эпидемиология уонна гигиена киирин кытары договор түһэрсэммит бу ыам ыйын хүрбөһүс күнүгэр парканы бүтүннүү хабан тураммыт акарицидная обработка оҥотторбуппут. Тон буоллаҕына тон ол дьон отон элбэх баайы киһи кэлэн тоҕо хабыллан турарый диэн оттон эмиэ боппуруоспаҕата буола сылдьыбыттара тон ханна кыаллан ыйанарынан сайтка буоллун телеграмҥа буоллун отто дьиэбит таһыгар буоллун барытыгар биллэрии ыйаабыппыт. Дьэ уонна ол хүрбөһүскэ сарсыарда тоҕустан аҕалаан күн күнүскэ эбиэккэ дылы 12-гэ диэри карцидная обработканы ыыппыттара. Ол бириэмэҕэ холобура карцидная обработка ыытыллар кэмигэр чугаһынан дьон суох буолуохтаах диэн, оттон ол именно үлэлиир дьоннор бэйэлэрэ испиэс таҥастаах сылдьаннар, мааскалаах, туохтаах, оттон оннук обработканы ыыппыттара. Ото манна бэриллибит объему барытын туһаммыттара. То онно то били клещтэн били дьон хэрэммэккэ кэлэрин курдук оттон үлэ ыыттыбыт. Ол аата бу парканы бүтүннүүтүн туох баар ол ону түгэххэ барыытыгар диэти да? Ол ону түгэххэ барыытыгар дылыттан иһин биир буолбат. Олох түгэххэ барыыга дылы буолбакка, бу именно активная зона диэн баар биһиэхэ. Бу манна аттракционнарбыт, бу оҕолор иин сылдьар иһин площадкалара, иин барыта киирэн турар. Ол эбэтэр бу киири аантан аҕалаан, дальний аллеяҕа дылы бүтүннүүтүн оттон иннигэ обработка ыытыллыбыта. Туман в основном или туохтар эти аттракционнар тур иһирдэринэн күүстээх оннук история барбыта. Оны били дьон мустан аһыыр иһирдэригэр ити курдуктарынан. Отон халгы барыыга оттон үп хаччаттан эмиэ ыгым оҕонон эбээстэртэн киирбэппит. Оттон ити ол обработкалыыргыт дьоҥҥо туттулуһукта. Отон биһиэхэ оттон информация быһыытынан биэрбиттэринэн дьоҥҥо та үс час кэнниттэн куттала суох диэн. Кыылга киһиэхэ куттала суох диэн. То именно клещтэргэ эрэ дьайар диэн туохтаах этэ биллэриилээх этэ. Онно билэппитин дии үс час иһигэр туга аһар диибин да? Үс час иһигэр оттон кристаллизацияланар диэн. Дьон сылдьан хөп буолар. Дьон сылдьан хөп диэн. Ото биһиги отто билэбээбит оттон ары хера кылына хатаамыт, ата уопсай биир сутканы бүтүннүүтүн хабан турбуппут. Ону бу холобура Дьокуускай парката Һылга төһө элбэхтэн дьүкэмтэнэр? Дьокуускай паркатыттан һылга биһиги үс тыйы таһатыахпытын наада буолта, икки тыйы таһаччыбыт. Быйыл оттон эти бу информация бээтин истэн баран оттон тоҕурдук кутталы таһаарбат курдук оттон үс тыйытар курдук оҥоруохпутун наада буолар. Холобур эти бу эппиттэринэн хүбэлээбиттэринэн холобур бу эффективно үс-түөрт неделя бытта. Үс-түөрт неделя курдук тулуһар. Тон ол холобур биһиги сезоммут холобур туохпутугар дылы дии. Балаҕан балаҕан биир ый курдук болар бу. Ото биһиэхэ холобур түөрт ыйбытын ото сезоммутун күүскэ үлэлиибит ба. Ити кэмҥэ ото иһин биир дьон потуо бөлбөх, ото күһүҥҥү кэмҥэ эмиэ ити күүркэйэр диэн буолар диэбит да. Ити кэмҥэ ото эмиэ күүскэ клешка эмиэ акарицидная обработка ыытыахпытын наада буолуо. Дьокуускайга паркалар элбэхтэринэ барытыыр дуу эбэтэр бура паркалар? Бу основной сүүрээн манна буолар. Ол иһин бу манна ыытабыт. Холобур, атын буоллаҕына пространстволар бытыыр эмиэттэн вопроска төһөхпүтүн наада буолуо. Ол курдук холобур биһиги дирекция парков и общественных пространств холобур киирэр болосоттарбытынан холобур эти парк Победы эти ураһа турааччы эти биһиги туохпутугар эмиэ киирэр көрүүбүтүгэр Сквер тружеников тыл, эти озеро Талая, холобур, эти Водянова, эти туох оҕонньор обнаженные сердца диэн бульвар учителя, холобур, итиннэ эмиэ үүнээйилэрдээхпит. Онно эмиэ холобур ыытарга эмиэ төбүлэ ыытыахпытын наада буолуоҕа. Аты ити ойуурдаах эрэ иһиргэ бар буолар дуу, эбэтэр ойууру оһох эмиэ бар буолан эбит ол уу ыйын кытыытыгар? Укутутер эмиэ баар буолуон сөп, өскөтүн оттоойун буоллаҕына, кустарный киин баар буоллаҕына эмиэ баар буолар. Онтон үгүс дьон билеттан айылҕаата харын сөбүлүүр то манна парка эмиэ оннук условиялар бааллар бу холобур кэлэннэр били күөх окко олороннор хынньана түһээрилэр хайалар холобур онтуктарга гин оттон эмиэ күүскэ болҕомто ууруохпут. Клещ туһунан кэпсэтиибит өссө дириҥээтэр дириҥээн иһэр, олох этэргэ дылы өссө биирдэ тоһоҕолоон бэлиэтиибит, төһө эмэ үлэ барбытын үрдүнэн хас биирдии киһи бэйэтэ сэрэхтээх буолара ирдэниллэр эбит. Дьиэ кыылыгар кытта киирэр диэн буолла, онон билигин тыа иһигэр олорор дьоммут-сэргэбит өссө ордук болҕомтолоох буоларбыт ирдэнэр. Бу ынахпыт сүөһүбүт мэччийэн кэллэҕинэ, ону барытын үчүгэйдик көрөр-истэр, сыныйан көрөрбүт ирдэнэр. Ол өссө сыыллан кэлэн бэйэбитигэр кытта киириэн сөп диэн бу буолла. Ордук чалатты билин хас биирдии хаха иһэрин нэһилиэгэ хайылыга тыа быһыгар бар буолла дии. Били хайылыктар иһин тыа быһыгар ол иһин олох сэрэхтээх булуктаахтар. Дьокуускайга бу паркаҕа ырастанна диэтибит, атын улуустарга паркаларга хайдахтар быһылаабыт? Атын улуустаргаттан эмиэ паркаларга оҥороллор. Ордук ити Нерюнгри, Алдан, Өлүөхүмэ, Ленскэй территориялары иһин биир оҥороллор. Онтон да атын оройуоннарга обычно сезоҥҥа где-то 200 чкга территория республикаҕа обработка барар. От эти улахан тэрээһиннэр ыытыллар сирдэрэ бааллар. Дьэ холу Тааттаҕа Манчаары булаары турар Нерюнгрига Олоҥхо ыһыаҕа, Хунтаарга Кыыл Уолун аатынан улахан Эмиэ ыһыах. обработкалыыллар. Итинник мероприятиялар иннилэрэ бэһэт барар. Сөп. Биһиэхэ көрөөччү бар диэн буолла. Эфиргэ таҕардыбыт, истэбит үтүө кэһэнэн. Здороволорум үтүө кэһэннэн. Икки вопростаахпын. Бастакы боппуруоһум туох диэн буолар? Бу дачный участоктары обработка платнай буолар дуу или босхо буолар дуу диэн. Баллаҕына мин бу хойутаан холботум телевизорбин инньэ гынан сарсын прививкала бардахпына мин хайдах прививкаланабыный? Хайдах? разница баар. Сарсыны ылабын, через 2 недели повторно ылабын да. Билиэн ону баһаарыахпыт. Махтал. Икки ыйытылахпын диир. Бастакы ыйытыыта буллаана даачалар баар сирдэрин босхо обработкалыыллар дуо диэн ыйытар. Иккис ыйытыы буллаана хассын прививкала бардахпына туох диэтибитий? Ата прививка итини хойтон холбообут онно хасталарын туонан сүбүрдэтиэхпитин наада эбит. Чара бастакы ыйытыыга даачаларга. Ох, дачалары, ким чааһынай территориялар, это уже на платной основе. Люди сами киһи бэйэтэ ону төлүүр. Ото вот ону ырастыырбар хайдах ханна ыйытабыный, хантан ыйытабыный? Центр гигиены эпидемиологии, улица Петра Алексеева, дом 60. Очо онно дьон бар булуохтаах туруохту. Холобура бу ырастыыр территория бар, дачам тэлгэһэтигэр. Ол онно дьон бар буолары хөп Туох, просто они бээлэрэ кэлэн обработкалыыллар не. Очо мен дачабыттан ол тахсан бириэхтээхпин дии. Үс час иһигэр да. Дьэ вакцинабыт Атын территориялар эмиэ оҥороллор акрицидная обработканы уонна манна тиэмэтэ былырыын отутус кулун тутар сүүрбэ күнүгэр постановление правительства Российской Федерации тахсыбыта. Мантан инньэ ити дератизация, дезинфекция, дезинсекция ол иһигэр акрицидная обработка барыта лицензиялаах эрэ тэрилтэлэр оҥоруохтаахтар. Маны обязательно көрүөххэ наада лицензиялаах тэрилтэ дуу, суохту диэн. Өчө лицензиялаахтар Лицензиялаах эрэ тэрилтэ обработканы оҥоруохтаах. Очо били били чааһынай холобура кумаары эмтиэбит дьон элбэхтэр дьоннор буолбатахтар. Оннуктарга мээнэ оҥотторбоккут билигин уже. Сөп. Онтон вакцина туһунан ичэй хойутан холбообуттарганан өссө бирди баарыаххара бастаан ыллыбыт икки ыйынан уонна Онтон икки сылбыкы кэнниттэн биир сылынан уонна каждые үс сылга биирдэ ылаҕын. Бастаан ылла, биир ый буолан ылла, онтон биир сыл, онтон өссө үс сыл буолан баран ылар. Оннук үс сыл буола-буола биирдии уколу ыла сылдьар. Сэ, билигин буллаҕына маннык гыныахха. Биһи эмиэ Сунтаар улууһун кытта быһа холбонуохпут. Онно көннөрү уһун ыстаан клещтэн быыһаабат эбит диэн Сунтаар олохтооҕо этэр. Кини билигин биһиэхэ сибээскэ баар. Александр Владимирович Архипов диэн. Дьэ, Александр Владимирович, сибээскэ бааргын да? Я баарбын, дорообо. Алло. Үтүө киэһэнэн. Дьэ, хайдах клешка туттарбыккыный, төһө куттаммыккыный, ону баһаалыста кэпсээ эрэ. Это мин клешка туттарым диэн дьиэтэ биэс алта сыллаата буолбута. Айылҕа тыаҕа таххаммыт оттон аймахтарбыт көрдөһүүлэрин куораттан кэлэ сылдьаннар саженец ылыахха диэн көрдөспүттэр онно бара сылдьаммын онно туттарбытым. Боростуой спортивный станна ону футболкалаах сылдьыбытым онно ол Бэс ыйын бүтэһигэ этэ, июль хаҥата этэ. Онно ол кэлэммин киэһэ били обычный тиитэбэрдин иһэн дуспунан бараммын диэбэт киирэн суоттугун аһыртахпына кэргэним бу уҥа сүһүөҕэр кэлин өттүнэн итимнаас өттүнэн туох эрэ харааһа диэн көрбүппүтүгэр клещ киирэ сылдьар этэ. Ол ону ыксааммыт оттон балыыһабар даамньа мин хирургия тиийбитим, тиийэммин клещпин ылларбытым. Пробиркаҕа раз анализка ыыппыттара. Анализтарын түргэн оҥороххо хата заразная суохтан үөрдүбүттэрэ. Конечно, мен заразный диэн куттаммытым аҕай. Инфекционная тиийбиттэр буоллаҕынан внутримышечныйми укол биэрбиттэрэ. Противостолбнячный диэн укол бэртэлээбиттэрэ. Хайдах буолар эбитий? Кини төһө улаханнык көстөр эбитий? Отон вообще киирэрим мин чувствуйдаабатаҕым даже хайдах ытырарына чувствуйдаабатаҕым просто били хуна что-то твердое было эппэт кытаана хадьа курдуга то киирэн кэргэн көрдөрдөөн ну көрдүгү көрөөт сразу ол үөн сылдьар диэбитэ уонна ол кэннэри көстө сылдьар кэнники икки атаҕа көстө сылдьар диэбитэ уонна кэннэри көстө сылдьан срочно балыыһа балыыһа барбыппыт барамман ылларбыт хирургия тиэммит Самостоятельно ылбатахпыт, тоҕотохпут а вдруг что диэммит. Ол иһин балыһаламмыппыт. Ити Сунтаарга бэйэтигэр оччоҕуна ытыттырдаҕын дии? Да, да, бэйэтигэр ити Сунтаар тыатыгар. Тыатыгар сөп. Аны оччоҕуна билигин холобура ити клещ утары медицина үлэтин хайдах ыналыыгыный? Ол тута ылбыттара, сөпкө ылбыттара диэн курдук өйдөбүлгэ хайдах ыналыыгыный? Отон мин, конечно, ол анньалары Конечно, махтанабын, тахханан кооперативно сиригируйдаабыттара. Ол били анализтарын бу заразный духуохту диэннэр оҥороллорбут ааммолу хаста күннээх буол дем долгуйанаатын сразу холду киэһэ быһаарбыттара. Заразный буолбут диэннэр. Уонна быһаарааттар размин инфекционный кили диэннэр скорый диннер пол оҥотторбуттара. Онон миһанаар холоду бу быраастара түргэнник биэс сылдаабыттар, хапсарбыттара. Этиэн көннөрү ыстаанынан сылдьар көмүскэл буолбатах эбит диэн биллэҕин дии. Билигин тыаҕа тахсаргар хайдах дьаһанаҕыный бэйэҥ, хайдах таҥнаҕыный, хайдах көрүнэҕиний? Оттон ити народе этэллэр дии, энцефалитка диэн баар көстүм. Любой маҕаһыыҥҥа атыыланар. Бу илиитэ манжеталаах, атаҕа манжеталаах уонна көрөйгө сеткалаах, капюшоннаах үрдүнэн үрдүнэн молния диэн үрдүнэн кэтиллэр көстүүмнэр бааллар. Онно предпочитайдыын ойуурга сылдьарбар аллара манжеталаах, илиитэ манжеталаах көстүүмнэрне миһэн олорор көмүскэллээх буолун диһэн клещтэ. Тахханан клещ ол аһаҕас таҥаһана хааммаара киирэр атаак сылдьарга ол боростой бүрүүкэлээх буоллаххынан желательно носкигын ол бүрүүкэ заправлять диэн наада диэн. Дьахханан ити боростой элементарный туох миһана клещ ытырыттан көмөлөһөр диэн. Сөп сөп. Ол билин тыа сирин олохтоохторугар эбии түбүк буолан биэрдэҕэ дии. Вот инньэ гынан эн бу инникки түбэһэ сылдьыбыт быһыытынан тугу сүбэлиэҥ этэй? Оттон мин сүбэлиирим диэн эппитим курдук ойуурга күөх чэлгиэн анаан турар от хаҕылыныа, сир хаҕылыныа, балык кус хаҕылыныа барытыгар иннэ холобур ол килиэстэрин конечно бааллар. Ону бэйэн иһимми харыстана сылдьаххына дьаһаныыбын ол ойууртан таххаргытыгар ким биир бартын тэбэнэн хахсынан үөнтэн көйүүттэн иҥэн тэбэнэн хахсыныаххытын наада уонна эккитин нимми көрүнүөххүтүн наада ардырык эккити эккити бу хатан сылдьар буолуон сөп. Ону таһынан буоллаҕына оттон бэйэм хэбэм диэн бу вакцина против ити клещ утары вакциналар биэрэллэр. Ол биэрэллэрин булгуччу ханаҕа дьаһаныыбын. Онтон соответственно если тырыллыы буоллаҕынан самостоятельно ол хостуйун хатаабакка хатаабакка эрэ эбэһээт медицина органнара тиийэн бу балыыһа тиийэн көрдөрүнэн сөптөөх врачебный көмө ылыаххытын наада диэн мин холобурум Сөп. Чэ, Александр Владимирович, махтанабын. Хатын аһа үчүгдүк Сунтаартан, ыраахтан сибээскэ тахсаҥҥын кэпсээбиккэр, сүбэ-ама биэрбиккэр. Махта, барыгыт этэҥҥэ, доруобуйаны баҕарабын. Чэ, этэҥҥэ, көрсөххө диэри. Чэ, ити эһис түбэтигит да буолар мин баһарым биэриэм сөп. Ити чебадык этэр, били клещтен харыстанарга 5-6 сыл ырат түгэр кини сунтаргытыттарбыт эбит. Ол аата хаҥа улус диэн буолуон сөп да. Ити Сунтаар уонна Хаҥалас икки хаҥа улус диэтибит Ити эндемичнэй диэн буоллаҕына саҥа клещка ытыттарбыт ытыттары бэлиэтэммит оройуоннара диэн буолбатах. Аа, ыарыылаахтар Бу холобура ыарыы тарҕаныан сөптөөх инфицированный клещтаах иҥин диэн принцибинэн киирэр. А так ол Сунтаарга хас сыл аайы баар буолла дигинен укус клещи. Энцефалиттах билим бэлиэтэммиттен була дии. Оны чоба хөбө биэрдэ. Холобура билим маннык ыга тутар манжеттах таҥастар бар буоллар бытта. Ол оннуктары кетер ордук диэн киһи хайырга диэн ди. Онно ити туох диэн холобура сеткалар бар буоллар батта. Били бырда хотар еген. Ол көмөлөспөт була дьолата. Туох Сетка Павлова да были. А. Это сетка сырайга ин үһэ сэлэппэни кытта кэтэһэ дьахха. Ити уһун ыстааны кэтэн баран он тугу таалын өттүн холобура наскы иһэр укпатаххытына туох да туһата суох. Ол уһун булгуччу ыстаан алын өттүн наскыга иһигэр угулла сылдьар буолуохтаах. Ону кытта холобура ити үөһэ кэтэ сылдьар таҥаска тырбаахыгыт, футболкаҕыт, бээһиҥкэҕит барыта ыстаан иһигэр угулла сылдьыахтаах. Ол эбэтэр клещ эһиги эккитигэр били киирбэт тугун оҥоро сатыахтаах төһө кыалларына. Ото кини таҥас нөҥүө буолбакка чону били Таҥас нөҥүө буолбатах. Таҥастан холоор моонньуга тахсамы киириэн имэ була дии. Өссө көрөччү бар. Эфиргэ таһарабыт истэбит үтүө кэһэнэн. Алло, здорово, үтүө киэһэнэн. Оболоҥ оҕолоруттан Баһылай Уйбаан Бурцев киирдим бу передачабыт ата күлүс тоҕо элбээтэ диэн. Онно биир бэйэм ити мнениебинэн кыратык кыттыһа түһээрибин. Бу картаҕа иһибилин көрдөрөргүтүгэр көрдөттөөн ити иһибилин экраҥҥа көрдөттөөбүккүтүнэн көрдөххө, сайыҥҥы өттүгэр уот элбэхтик барбыт сирдэригэр. Уоту умуллара, конечно, эмиэ умулларыахха эмиэ наада. Но только уот сайыҥҥы өттүгэр элбэхтик барбыт сирдэригэр искусственнай, химическэй ардахтар түһүүлэригэр бу картанан көрдөххө, ровно ол искусственнай ардахтар туһаныллыбыт сирдэригэр бу клёстэр элбээбиттэрин көрөн олоробут. Оннук буолбатаҕа буолуо диэн биир бэйэм миниэнэбин этэбин. Барха махталыгын. Эп махтал эрийэн кэлбиккэр маннык диэн ыйытар эһиги искусственный ардах диэн баар дибили вот баһарымыллар онно бу биһи көрдөрбүт хартын көрдөрбүт хартыналарбытыгар, карталарбытыгар онно ол үгүстүк баһар булбут сирдэригэр диэн көрөн олоробун диэнтэр. Ити искусственный ардах иннер олох болун эптер. Искусственный ардах инне туохтар олоһуох, кини килиһи тарҕаппаттааны, онно элбээтиннэрбэттааны. Баһар буолбут сиригин диэн суох. Баһар буолбут сиригэригин диэн суох. Оттон баһар буолбут сириттэн наоборот килиэс барар буоллаадьыбат да кыллары кытта үксүн ити эппитим курдук. Ол гынан баран кэлин эмиэ иһин төттөрү кэлэр. Аны ыал тэлгэһэтигэр клещ баарын буллаҕына, дьэ, хайдах кини дьаһанын сөбүй? Оттон ол клещтэри хомуйан баран холобура баар буолла обязательно биир лаборатория айдар. Уонна ити уһун отторун ин охсуохха наада, ырастыы дьаха наада. Ити кустарниктар ин наһаа үүнэн хаалаллар диэбит да, ону эмиэ дьаһайа көрө дьаха наада. Онтон наһаа клещ элбэх баарын биллэхтэринэ, холобура обработка Заказтыахтарын наада. Договордаһан обязательно. Ону маны кэбирдэххэ көстөр да кини бу сылдьара? Сибирдэххэ көстүбэт, аллара киһи биир кыайан көрбөт, ол хас биирдии отумаһа киһи кыайан эмиэ барытын өйдөөн көрбөт буоллаа диэбэт да. Ону холобура киһи маҕан таҥаһылыан сөп, метр на метр холобура, ону палка иҥиннэрэн баран манныккынан били хомуйан көрүөн сөп. Ол онно холобура клещ көстөр буоллаҕына, биир да баар буоллаҕына, ол аата клещ бу территорияҕа баар диэн холобура сыаналыахха сөп. Кини өччө түргэнник кини хайыйда ол хыстарданна. Ол онно сразу хыстарман хомуйуохха туох от үрдүттэн. Чү байбыт ити лайфхак диэххэ дии. Оннук билиэххэ клещ баар да уохту диэн. Оччоҕуна эмиэ бэйэтин хаччытыгар кини хайыр. Оҥотторун сөп, уонна харыстаныан сөп. Хэп, аны була бу бассааппытыгар ыйытыылар бааллар. Хэп, ити ынахтан киирэр диэн эппиппит. Клещ ытырбыт ынаҕын этин сиэхпитин сөп дуо диэн. Ынах этин сиикэйдии иһэниллибэт иһин биир термическая обработка кэнниттэн иһэниллэр, онно туох да улахан куттала суох, ынах ыарыыта суох буоллаҕына. Сөп, оттон туох сүөһү, ээ, сылгы баһа? Сылгы эмиэ оттон ветеринарный свидетельстволаах обычно буолаллар битте. Холобура ветеринар көрөн бу сылгы доруобай диэбит буоллаҕына, онно туохтааны бопсуһуох. Маннык диэн, клещ ытырда да эбэһээт медучреждение барыахтаахпыт дуо диэн, онно барыахтаахпыт диэбиппит. Балыыһалар үлэлээбэт бириэмэлэригэр ханна барабытый диэн. Балыыһалар үлэлээбэт кэмнэригэр обычно травпуҥҥа бараллар, скорайга бараллар. Онно дьиҥинэн холобура киһи урут прививката суох буоллаҕына, клещ тем более инфицированный или суох диэн билбэт буоллаххытына, түөрт сукка иһигэр иммуноглобулин диэн оҥоһуллар противоклещевой, бу бэлэм готовай антителалар бэриллэллэр. Ол бу бэрилиннэҕинэ киһи клещевой энцефалиттан холобура көмүскэллээх диэххэ сөп. Дьэ онно сибирдэ этиэххэ ити ол аата холобур мин тыа сирин көрөбүн сөп. Олох айылыкка, ойуур быыһыгар, үрэх баһыгар быраас да суох, медик да суох, нэһилиэктэн ыраах буоллаҕына, суол да суох, хас күн иһигэр кини тиийэрий? Түөрт күн иһигэр желательно түөрт күнү хойутуохтаах. Клещпин буллум даҕаны олох оччоҕуна ойуохтаахпын. От мас хаалар. Оннук курдук. Көрөөччү баар. Истэбит үтүө кэһээнэ. Алло. Эфиргэ таҕыстыҥ, саҥар баһалыста. Алло, дорооболорум, бу Афанасьев Егор Егорович диэн Улуус Дүпсүнүттэр ийэбит. Дьэ мин мунаахсыйарым элбэх. Сөп. Килиэс диэҥҥэ буолла урук да сайыммыт биһиэнэ куйаас. Ити кыһын кыратык туохтаабытыгар кини хайдах от тиллэн кэлиэҕэй кыһын кыһыммыт арыы сылаас буолбутугар. Диэммин ити Килиэс диэн үөннэрэ тугунан кэлэрий уонна соҕурууттан дуу, хантан дуу, тоҕо диэтэххинэ ити кини салгыны кытта кэлэр дуу, эбэтэр кыыл-сүөл аҕалар дуу, ардах аҕалар дуу. Аны була ити килиэспи манна кэлбитин кэннэ дьэ холобура эн эмп диэн баар буолуохтаах була. Килиэс киһиэхэ олорбот кини. туохтан куттанар эмэ бу айыллыахтаах этэ буолла дии. Тоҕо оннук суоҕуй эбэтэр бу киһи оҥорбут туга дуу килиэс диэн ити быт саҕа кытуох хайдах көтөн кэлиэҕэй? Ол киһи оҥорбут туга буолуон сөп дии саныыбын. Холобура, бактериальнай сэрии диэн баар Егор Егорович, махтал. Аа. Сөп, дьэннэ ити хэп. Наһаа элбэхтэн темэрэ чопчу манык диэн. Кини этэр кыһын били ол халламмыт сылыйыытыттан диэн били потепление диэнтэн баҕар буоллаҕына кини кыһын тоҥмот дуо диэн ыйытар. Уонна туох диир кини хайдах кэлэрий? Баҕар соҕурууттан кэлэр буоллаҕына хайдах атын сиртэн кэлбит буолуон сөп диэн. Баҕар эбэтэр киһи киһи айбыта дуу диэн ыйытар. Атаҕынан кэлэр дуу, тылынан кэлэр дуу диэн. Чэрэ? Атын биһиэхэ вообще айылҕа бар. Айылҕа бар. Хантан да ким да аҕалан ыһан кэбиспэт, бэйэтэ айылҕа бар. Уонна кыһыны туоруур ити бу сэбирдэх иин бөҕө төрдүбүт тыйтан ыгар хытан эрэн туоруур кыһыны тымныыны тулуйар. Тем более билиҥҥи биһи кыһыннарбыт урукку курдук наһаа тымныы буолбатахтар. Олуһун олох үчүгэйдик кыстыыр уонна саас температура 5 градустан үһэ таҕыста даҕаны сразу же тиллэн киирэн барар. Очо кэлии буолбатах диэн. Ол гынан баран ичи эттиҥ дьэ холобур Алдаҥҥа, Нюнгрига ити Иркутскай областан кэлэннэр Ол ытыттарбыт дьоннор. Ытыттарбыт дьон. Анарата холобура сылдьаллар дии. Идьэ кэлбит буолбатах. Идьэ кэлбит буолбатах. Онно ытыттараллар, уонна кэлэннэр ыалдьаллар. Аты ытыттаран баран дьэ кэлиэхтэрин сөптүн. Оннук кэлэннэр удаляйдаталлар, элбэх киһи оннук гынар. Ол кэлэн Особенно ити хуоппардар. Били айаннаан иһэннэр суол кытытыгар сылдьаллар, тахсаллар, син биир буллаа дии. Уонна онно тыттаран кэлэллэр, уонна дьиэлэригэр кэлэн көрөн билэн бараннар обращайся гыналлар. Эмиэ даҕаны туох баайбыт дии. Ол ата кини кэлэн баран, били ол киһи хаһыстан баран кини устан барыан хөптиэтин бытта сыыллан барыан хөптиэтин дии. Ол ата кини анараттан эмиэ кэлиэн хөп буолар. Оннук эмиэ кэлиэн сөп. Оттон оннук аҕаланнар даже ханна да сылдьыбатах оҕолорун иҥин килиэшкэ туттараллар. Холобура, биирин иин туола илик оҕолор иҥин оннук Дьэ оҕолорго хайда дьайар оҕолорго? Оттон оҕолор эмиэ туттардахтарына эмиэ ону оҕону көрөн эбэһээт медучреждение медиктэргэ көрдөрүөххэ наада, эмиэ килиэһин ыллаттарыахха наада уонна эмиэ оҕолор эмиэ прививка оҥороллор оҕолорго. Ити вакцина оҕолорго эмиэ да Оҕолорго эмиэ оҥоһуллар. Биир саастаах Биир саастаахтан. Биир саастан үөһэ уже үөһэ ограничение тоһуох ким баҕарар ылыан сөп. Ол ыарыылаах эрэ буоллаҕына эмиэ били маннык арааһынай симптом кэлиэн сөп Ыарыылаах эрэ буоллаҕына. Хөп, онтон буллаҕына дьэ бу көрөөччүлэр ыйытыылар лааҕырдар тустарыгар этиэххэ билигин лааҕырдарбыт бөҕөрүллэн эрэллэр эмиэ барыта маннык ойуур быыһыгар тураллар онно хайдах буоларый лааҕырдарга Эми акарициднай обработкатын бараллар лааҕырдар все летние учреждения все лагеря акарицидная обработка бараллар уонна посезонно они получают акарицидную обработку лагеря. Ол эндемичный диэн аттыыр улуустарбытыгар дуу эбэтэр онтута да буллаан эмиэ О, бары. Бары лааҕырдар. Бары лааҕырдар. Аты били үлэ лааҕырдара, эбээ эһээ лааҕырдара индиэн курдуктар барбылааччылар дьахалары кэтэх оҕус ол олорго хайда буоларый? Оннуктарга мен оҥоһуллар ити хас лааҕыр арыллыан иннигэр барыта бэрэбиэккэлэнэр уонна санитарно-эпидемиологическое заключение диэн разрешительный документ ылар. Ол докумуону холобура акарицидная обработканы оҥорбот буоллаҕына, оннук договора суох буоллаҕына бэриллибэт. Ол уһун обязательно оҥоһуллар. Холобура ити палаточный лагердар даҕаны ити палатка турар сирдэрэ, аһыыр сирдэрэ эҥин барыта холобура обработкаланыахтаах, обработкаланар. Афанасий Дмитриевич манна истэн бараммын парканы өссө элбэтиэххэ наада эбит диэтин дии. Сен онтон бэйэҥ холобура хайдах дьаһаныаҥ этэй холобур клещтан харыстанар туһугар? Ото сүбэлэрин Тут ылынан буолбут да холобур манна ол ыйын аайы уже акарицидная обработканы тэрийиэхпитин наада. Уонна тобу ыалдьыттары манна паркаҕа сылдьааччыларга то үбэлиэмэ тут холобур эти бу эппиттэрин курдук сүбэлээбиттэрин курдук то били чаас аҥаара буола-буола дуу эбэтэр дьиэлэригэр тиийэн баран дуу эбэтэр хайаан даҕаны оттон эттэрин ииннэрин көрүнэллэр ордук. Хас биирдиибититтэн тутулуктаах буолар бантыкабыт. Отычча холобура ханна сылдьан ыттарбытыттан һин биир ол дьаһалтаҕа ини тиэхтэрин сөп буолуо. Холун иккин эппиэтинэстээх буолар. Оннук. Онтон проблеманы решайдыргаттан биллэн турар улахан оруолу обработка оонньуур. Маннаттан биллэн турар барыта платная услуга. Барыта платный олоһун холобура эти муниципалитеттар эҥин булгуччу хаччы көрөннөр киһи массовайдык сылдьар сирин булгуччу хас сыл аайы хас сайын аайы хаста даҕаны обработкалыахтарын наада. То эттэххинэ ханнык препарат туттулларыттан тутулуктаах биир ыйтан балтараа ыйга эрэ дылы действуйдуур. Ол уһун холобура эти лааҕырдары эппиппит курдук сезоннар ыккардылара обязательно холобура үс сезон үлэлиир буоллаҕына минимум иккитэ-үстэ эбэһээт обработканы бараллар. Оннуттан атын тэрилтэлэр эмиэ бары бэйэлэрин территорияларын холобура эмиэ обработканы кэпсэтэн договордаһан оҥотторуохтарын сөп. То есть хаччы көрүөххэ наада уонна обработка площадын улаатыннарыахха наада. Төһөнөн элбэх сир обработкаланар, оччонон үчүгэй буоллаҕа дии. Аты ичи мин өйдүү хатырыйтым холута эһиэхэ эһи боломуочуйаҕыт буолбатах буолуон сөп гынан баран били мин ытыттардым обработка барда барбыт оччоҕуна эппиэтинэс сүктэриллэн өһүтэ алар эппиэтинэс киэхэ бэйэтигэр булалар да булал был Оттон обработка оҥоһулуннаҕына акрицидная обработка дигинэн холобура оҥоһуллуон иннигэр клещ баар дуһуохту диэн дигинэн бэрэбэккэлэниэхтээх. Маны тэҥэ ити эппитим курдук араас бу мэһэйдэртэн ыраастаныллыахтаах. Онтон обработка оҥоһуллубутун кэнниттэн өссө контроль эффективности обработки диэн оҥоһуллуохтаах. Ол эбэтэр эмиэ билиэппитин курдук ити флагынан маннык илдьэннэрин холобура кэлэннэр көрүөхтээхтэр бу обработкаланыы сиргэ клещ хаалбыт туһуохту диэн. Ол эрэ кэнниттэн биирдэ холобура дьэ бу обработкабыт эффективнэй эбит диэн киһи быһаарыан сөп. Көрөр аны билигин эттин дьэ холобура ол түгэх өттүгэр оҥоһуллубата диэн. Ол онтон кини сыыллан кэлэр да. Сыыллан кэлэр. Сыыллан кэлэн эттээх. Төһө баарар сыллар. Оннуттан онно дьоннор сылдьаллар буоллаҕа дии. Онно эмиэ Так, аны буллаҕына маннык көрөөччүлэр ыйытыыларыгар эмиэ кылгас-кылгастык хоруйдатылыахха. Урут ханна истибитим, ити клеш саамай сылдьар тыата бэс уонна харыйа. Онтон тиит мастаах сиргэ сылдьыбат суох буолар диэн. Ол кырдьык дуо? Оттон в основном ити лиственнай ойуурдарга диэн, ол аата хэбирдэхтээх мастаах ойуурдарга баар буолар. Онтон ити холборо тииккэ эҥин кырдьык оннукка аҕыйах диэн суруйаллар баар. Тиэргэммэр үүнэн турар мас элбэх, онно клеш баар буолуон сөп дуо Чурапчыттан дииллэр. Клещ аллара баар, окко баар. Саамай үрдээбитэ кини биир миэтэрэ үөһэ тахсар. Бу маннык бу үүнэн турар мастарга үөһэ суох клещ. Атыыга кэлэр соҕурууҥҥу сибэккилэри, кустарниктары кытта кэлсиэн сөп дуо, фрукталары кытта кэлиэн сөп дуо диэн. Ол оннук клещ кэлбиттэн истибэтэҕим оттон фруктаны кытта точно кэлбэт. Роспотребнадзор ити кэлэр фруктаны мас отону диэн чубатытыл Россельхознадзор Этин Россельхознадзор кэтиир диye. Сибэккини эмиэ да? Сибэккини эмиэ кинилэр көрөллөр Россельхознадзор. Аха. Тааттаҕа Чурапчыга клещ бар дуу диэбиттэр. Тааттаҕа Чурапчыга аҕыйах случайдар баар буолааччылар. Эмэ ыарыылаах диэн биле биле. Оннук ыарыылаах диэн суох. Именно укус клеща баар буолааччы. Так, клещ ытырбытын хайда билэбин? Ыалдьар дуо диэбиттэр. Клещ ытырбыты ыалдьыбат. Клещ сурнаатыгар обезболивающая, хааны убатар, иҥин араас элбэх атын эттиктэрдээх. Ол уһун киһи клещ ытырбытын хайдах да билбэт. Ол уһун обязательно олох үчүгэйдик көрүнүөн эрэ наада. Көрүнүөххэ эрэ наада. Көрүнүөххэ эрэ наада. Так, вакцинацию от клещевого энцефалита могут ли сделать в республике нашей обязательной в национальном календаре профилактических прививок? Итак, Виджер, кини национальный календарьга бар. А то бу Валентина Ивановна эппитин курдук, вакцина атылаһарга финансы нужны, финансирование. Сөп, онно бүтэһик ыйытыы, онно түргэнник этэх суохха иҥэрэ, клещ тарҕаныыта халгы хайда буолуо уонна онуоха сүрүн хоруктар хайдахтарый диэҥҥэ түмүк курдук этэх суоххарай. Клещ син тарҕанар, ол иһин хаамай сүрүн профилактическай миэрэнэн вакцинация буолар. Ол иһин вакцинация вакцина атыылаһарга элбэх хаччы көрүллүөхтээх уонна атыылаһыллыахтаах. Эппитим курдук эндемичнэй территориялар 95% нэһилиэнньэлэрэ прививкалаах буолуохтаах. Уонна маны тэҥ эмиэ харчы көрөн элбэх площады обработкалыахха наада. Ити Егор Егорович ыйыппыта били эмтиибит чукумаары, онну курдук эмтиир эм суох диэтибиттэр. Репелленнэр да, репелленнэр противоклещевойдар бааллар, ол гынан баран киһи ону инструкциятын строго тутуһан туттуохтаах, киһи таҥаһыгар ыстарыахтаах, сирэйигэр иин буолбата, этигэр буолбата. Чэ махтанабын бүгүн кэлэҥҥит наһаа сүдү сүбэ биэрбиккитигэр. Күнү көрөөччүлэрбит болҕойон көрбүккүтүгэр махтал. Кырдьык биһиги бүгүҥҥү биэриигэ элбэҕи биллибит. Барытын кэтэнэн, мананан көрөрбүт, сыныйан, ырытан көрөрбүт тоҕоостоох эбит. Билигин тыа иһигэр өссө эбии түбүк кэллэ, ынахтарбыт сүөһүлэрбит кэллэхтэринэ, ону барытын көрөн бараммыт биирдэ харыстабыллаахтык сыһыннайабыт. Көрсүөххэ диэн.